Ye raisi Azali, raisi Azali kudjeshelwa mwiso. Ngo tuhumlwa ka hwibi 19 milliards ya Zambaridja na mwana Halima. Ye raisi Azali, ngo tuhumlwa ya uka hu détourner mapesa heze pavillon, we na Bolero, na Houmed Msaidié, na Abdou Soefo. Ngamtuhumlwao. Raisi Azali, ngo tuhumlwa na cargo sita za mafura zo hydrocarbures, we na Abdou Soefo, mtuhumlwao harumwa ezi ila. Ye raisi Azali, ye raisi Azali, ngo tuhumlwa na 40 milliards harumwa maha mfukare we ruma ya misaada ya pvondze. E nyumba yaho yetsandro yundrudje, yahulizando, nde nyumba yaho yetsandre lo lalao. Ewa. E nyumba ilo yahulizando, na pvo kahunu kopwa nyumba. E ya uruhusu urume ezi, udjulize ndo. Weka suruke nyumba yaho yetsandra ngedjo urengwa, haukaya si wa maudu ula widzi. Namnadje? Ula widzi hadjuliza. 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 Ila wiyo ngedjo humfunga. Ehe. Ye loteli yaho ya Dar es Salaam bo raisi Azali. Ilo hama nde loteli ya Obama, e mapesa lo yundrilanda. Ya uyondrilanda, ye konti yaho. Apvasa itundwa nyumeni pvanu ni Mesper, ngawe na miliyari 21 miliyari. Tsikwambilwazo ni mndru ye ulo Farantsa. Hatuhumo yaremwao zisabu. Miliyari 21 zilo harumwa konti yahe pvondze, na pvala ridjamba 19. Baha pva itundwa ngiyo na 21 milliards mapesa shikomori. Ehe, ngofikiri uka ngodjo vuka, pvanu yotsohelewa. Reka urenge, reka kudjarenga, ngodjo langwe. Ewa. Ye ngudjo langwe. Isha mpaka, isha mpaka, isha mpaka. Karidjamba ka soma dictature, sha ngamrumao kifirauna, inu kikafiri. Ya laitani. Ngarilaaniyo, kezo kazirendwa, ngareshelao ezo mdjo wendwa maudu, na so kazirina ukaradhi mrendwazo, ye raisi Azali, ye nkuu ibi myengeleo, mwandzi wangu djo pvimiwa. Hewe, ukaniyo maha mfukare, ulola maha 10, ye ntsi inu kaunikwa sheo, ye ntsi inu kondre mastehi yaho, huka uzunguliya, na pvo tsuka kudja hutumlwa uka hwibi, uka utuhumlwa na wi. Utsidiwaze ko mwaha 2006 wakati kupvula shahidi shinu Said Rais. Hwende hunu mwananyaho Sambi. Humfwariya, humtambitambi, humlentsa ila, humlentsa inu, mpaka mi nde mwananyaho Sambi. Utsinitambishe. Tsidjo handza nibaki harumwa ntsi inu. Ntsike dje mara itsi mandwa djina. Wakopvula zendzi, watwa shivani, hau wafungwa, hau watwa ilani, hau watolwa. Tsidju. Rahe wake mwananyaho Rais Sambi, Mwenyezi Mungu hamnika mwa imani na irungu. Hahushiliya, hastehimiya ndiyaringa nawe, kadja utahilani. Na ikana katiba ndziro, uhusu ujasusi, wa ubitize ntsi. Ne dhuluma wa ubitize ntsi. Hadjudjuwa uba mridjwa huti, sha hurantsi neze nafasi zahaho. Hautsostehimiya. Haukamia ndino ndziro Said Rais. Iyo hata ezi ya Hitler, kwadja paro fanya izo. Hata ezi ya Firauna. Firauna kadjaswili ze mamlaka izo. Hata ye ujere wo mdru wa jahannama, no yetso jere mdru ha adabu. Hauka kadjambilwa yaadhibu mdru harumwa mdru wa jahannama, yaadhibu mdru Mungu. Sha tsi nde garde waho mdru wa jahannama. Kwadja paro aswili. E daraja Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yafanyiliwa oyo. Ebe nge ngarilaaniyo. Ha dzina lahe mudiri jimla wahe Facebook FM. Mbawa za matangazo za international za internet. Ha dzina la mtangazaji international wa kilemengu. Ha dzina la Baraka FM. Ha dzina la journaliste mhuu hunu masiwani. Ngarilaaniyo e dictature ya utowa roho ya Rais Azali. Na ndo unda wa rentsi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Eka nganyi na heni, yanyu na Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hena muwe yafe. Sha kena ukiri mumtorture morali, yafe magobani, mdje mwamba adjifiya. Pvaha wo fahari ukawa i raisi yapvira pvanu. Pvaha wo fahari wahe sheo sha ufunga mdru djoyi. Ili mwesheleye uka usovu adabu, mufanya harumwa entsi inu. O tendevu shere, e madharau, yafanywa harumwa entsi inu. E raisi Azali ne mabanda yahe. Hewe, ngasi mazahidasi pvanu, zingodjo lipvwa zo maudu, Ngawena wedzi 37 wa uzingiza, wedzi, wedzi mwa. Wedzi kama, kama. Wedzi nkama. Pvo kwata ze nyiso ngotsone matswa damu aho widzi. Wandru wa watati mpaka mahakama ngotsono widzi. Enge mdrona Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nge hama stylo ya biki. Hahondo hata hama mdru yaremwa nuwa da sukari. Na yo hatwari, wotsi mdru yapvitswa mahakama eso kahebi, hauka djeba. Izo kazirwendo weka djapvo ahiswa. Sha na pvake adabu, na pvake mastehi. Ye Raisi Azali, kweshela Mungu. Kweshela Mnyezi Mungu. Firauna kadjafanya zinu, ye yaka kafiri, Hitler yaka Yahudi. Kadjaparwa swilo mpaka mufanyao, kamrespecte ntsi. Mwadjo respectewa. Kamrespecte ye makadre wahe ntsi inu. Mwadjo respectewa. Mi ngamzambo, hena mzinga, udjo udi haridjo zamba, sha ladhima droit de l'homme, neze haki za kibinadamu, zistehilwa, samba tsi fe pvala, wandru bo kazi nkaridja kauzilinda, emana namna Sambi yafanyiwao, ila namna yandzo atorture wata yafe pvwadju, ye Raisi Azali kadhwamana, ye ntsi inu kayina ukana amani Sambi yefa pvala, pvanu mwanadamu yofa bure, torture morale yo udja na crise, ye Raisi Azali unu shahidi, hewe, utsambe kudjadjuwa, au utsambe kudjapvendza, yo tsi adabu, ya yo tsi mastehi. Na pvapvo ntsirenge fursa, nimvoshele marahaba, Azali Assoumani, marahaba zilo mba kwamba, ndozo zinu, haihu ilo mba tsimsaidia ke raisi tsiya na agence niliva, nde ntrongo zilo mba kwamba za hunivungua na huniteza shela. Tsipvendze nimwambieni ntrongo zo, mudjuwe, wanyu wa Komori amba zo tsi zitsodjao, Allahu aalam. Tsisijua tsodjao, Allahu aalam. Be zo tsi zitsodjao, na mdjuwe amba wamtsaporo kana mali ya daula amba mdeni iswarvo, pvo ndina tsodjua tsi ibadili. Mwezi Mungu atsodjaaliye ntsi yatru ilawe harumwa ushongefu, ilawe harumwa fitna, isidje yangiya harumwa ntrongo ndzitro za menya tsena isurwa. Mwezi Mungu atsoridjaaliya ruonane, rikiliane ha wema, be pvo tsisijua zizo za kabili umbeli pvao, nde napvendza nifanye libarua lwa sautilini, nimlishiyeni lo, nimrengeni mazahidi, mbana wanyu tsimvosheleyani marahaba ziduwa mwasifanya montsi piya, mana nsijua amba mwa wengi tsena wengi maukude ka muslala mtozi dua, na Mwezi Mungu atsoridjibu, mana yeda arambia mana munimiye nami ntsomdjibuni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.